Aquí estamos, señores, con el Honda Accord. Guache usted, aquí estamos haciendo el video. Mire dónde vamos a bajar, el frame. Ahorita vamos a amarrar el Honda Accord 2014. La transmisión está haciendo un ruido, así de que vamos a hacer el video donde vamos a hacer todo y vamos a ver cómo nos va. Así de que ahí estamos. Miren, ahí estamos. Vamos a bajar lo que es el frame. Ahorita vamos a amarrar lo que es quiero ver esto. Nos falta uno acá, señores. Wow, ya la estábamos regando. Falta un tornillo acá que quitar. No un tornillo, no es un bracket. Es el 19, señores. Lo vamos a quitar una sola vez para que quede libre lo que es el racking. 19. Miren. Vamos a quitar una sola vez. Listo, para que no haya ningún problema. Miren. Ahora sí, ahí está listo ya lo que es el rack en piña. Ahorita vamos a atravesar una madera acá, miren. Ahorita vamos a quitar lo que es door frame.